Ok, tuni hi Thacing Go ka thak, a thak pen maw, hong dih ni. A thak siset hi na, hite pen a kibawl thak. Thacing Go ka thak hi. Oh, dawm hoih ei. Siset bek. Oh my God. Oh, hih a sunga leitung dan a hi dan, a sik dan om. Hoih dan en sin leu cin hih a sunga leitung dan hi dan, a sik dan hi dan a dat khau a pai maw. Dawm va mei, a thak siset hih a at dan zong 3D tawh visa at siset hi a ka min maw. Om siset hi dan in. Ok, tun ken hong thuah ning maw. Dawm hoih ei hih a thak pen. Ok. Hong thuah ning ei. Thacing Go. Ok. Ok. Tun hih a thuah ding dan maw. Hih a cut a cihna hih cut a cihna mek ding. Ok. Mek khit ciang hih a visa lut ding. Hih cut lui dan hih a zawng pen kizang thei nawn lo. Hong thuah ning ei tun, hong zuai ning maw. Thak, ok. Tun scan cih ciang a dena hih a bung a scan pen hi lo dia. Hih teng a dena hih a bung sung hi dan a ngom mai ve. Dan a ngom in a hih scan ding. Hih teng a scan ding. Ok. Hih scan tu ya. Oi, na ko, na ya. Ok. Ok, scan khit ciang dan suak. Tun na cut i nambat pen maw, na cut sunga na koih nambat pen. Musak ni pang na khawl vo. Ok, na at khit uh ciang, next mek. Ok, confirm khat vei lai maw, khat vei lai ding. Ok, done mek. Tua ciang man hi ziau. Hi dan hi ziau, a cut a zuai dan maw. Next mek. Successful man ta, next mek. Khat vei mek leuleu ding. Ok. Ok, tuna cut tawh kizuai hi ziau maw. Hih a cut tawh kizuai hi ziau. Gen, pawlkhat tena ang gen pak leng hih. Hih a cut tunga hih a cut nambatte om lo. A cut nambatte om lo ina a koi ci dan lai ci. Hih tunga nambatte le a mai a deih nambat a sih ni a hing tan nambatte thei lo na maw. Tuate pen hih tengah, hih tungah ngom, amau hih tungah koih lo a hangin hih cut teng kiguksak leh tua nambatte a zat thei lo ding vua maw. Tua hi na, hih pen, hih tungah cut, bang khat a nambatte i et nop a leh hih tengah bek om maw. Hih app sungah bek om. Ok. Na khawl lo. Ok. Tun hih tengah i, ok. Hih tengah i lut khit ciangin a, ya, hih tengah om maw. Hih security code pen hong lak kei ning na lem lo ahih ciang a. Ok, hih dan a a nambatte, tua ciang hih a deih khong maw. 2030 ah bei pan ding maw, hih dan a om hi. Hih na a thuah dan, tua dan hi ziau. Hih a lui pen na khawl leu cin. Hih a lui pen, hih a lui pen. Hih a lui pen hih dan hi maw. A lui pen hih dan hi na, hih a lui pen tun kizang thei nawn lo. Hih a thak cia pen bang nop tuam hiam cih leh cashback pen 3% bang om maw. A lui pen hi leh 1%, 2% bek hi na. Gentehna phone sum khong i thun ciang a, a man puai 10, 10 man thun leng 10 tang pia ci leng tun hih hi leh, a tamzawng pia ding maw. Tua hi na, tua khit ciang hih pen Sen gam bang diak hi leh pen ATM ah sum thoh leu a free maw. Tua hi na, tua ciang hih leitung bup level ah ut utna kipua thei, kithoh thei maw. Tun hih pen na sia mahmah suak ve. Hoih mahmah na hih, hih tengah a sim dan a mai a bang khat dan khong om kiau kuau ina. Leitung dan suak dawm hoih ei sise. Tua dan teng hi ziau ei le.